próximas a aterrizaje. Señoras y señores, bienvenidos a Miami. Este es el Aeropuerto Internacional de la Ciudad de Miami. Es requerimiento a la autoridad aeronáutica que permanezcan sentados hasta que el capitán haya apagado la señal de abrochar cinturones y el avión esté completamente detenido en su posición final. Hemos aterrizado a las 7:45 de la tarde hora local. Teléfonos celulares podrán ser utilizados a partir de este momento. Sin embargo, aparatos electrónicos deben permanecer apagados hasta que el avión esté completamente detenido.